Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ кӕсынц социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис республикӕйы уыцы объекттӕм. Эксперттӕ уал ныридӕгӕн се ргом аздӕхтой фӕндӕгты арӕзтадмӕ, стӕй горӕты фӕлладуадзӕн бынӕтты уавӕрмӕ. Ӕркӕсдзысты ма скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕм дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ йе рмӕджы ӕрӕмбырд кодта нӕ уацхӕссӕг Гугкаты Иринӕ. Денджызон фистӕгӕй цӕуджыты номыл уынджы фарӕстӕм хӕдзары цӕрджытӕ сӕ тыхстытӕн нал фӕразынц. Бӕстыхайы сӕр бирӕ азты уыд ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ дзы дон бынмӕ хъардта. Сӕхӕдӕг-иу ӕй бацалцӕг кодтой, фӕлӕ та-иу радон дымгӕ хӕдзары сӕр сыстыгъта. Ӕрӕджы та йӕм базылдысты, баивтой йын йӕ сӕр, хӕтӕлтӕ банывыл кодтой пъадвал дӕр. Крыша тоже неплохо сделали, вообще к ним нет никаких претензий, потому что они и сделали, и за собой убирали, здесь вообще с ними не было никаких к ним претензий. Претензии только к электрикам, во-первых. И во-вторых, этот, когда подвал, самое главное в этом Мы вот доме с подвал. этого хотели, чтобы Подвал начать, с у нас в подвала. ужасном состоянии, остальное нас все устраивает. Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгты архайд цӕрӕнуӕтты коммуналон фарстаты, арӕзтады ӕмӕ фӕндӕгты цалцӕджы къабӕзты егъау у. Эксперттӕ ныридӕгӕн ӕркастысты хъармгӕнӕн ӕмӕ дондзӕуӕн объекттӕм. Се ргом аздӕхтой фӕндӕгты арӕзтадмӕ, стӕй горӕты фӕлладуадзӕн бынӕттӕ аив кӕныны хъуыддагмӕ. Сӕйрагдӕр у, кӕлӕддзӕгтӕй ног хӕдзӕрттӕм цы адӕмы раивтой, уыдоны бӕстыхӕйтты уавӕрмӕ кӕй ӕркастысты, уый. Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы нӕм ссыдис стыр делегаци. Конкретно та сты мӕнӕ цӕрӕнтӕ коммуналон хӕдзарады къамисы уӕнгтӕ. Стыр делегаци у ӕмӕ сӕ фӕнды базонын Ирыстоны, Дзӕуджыхъӕуы куыд цӕуы куыст, цӕрӕнуӕттӕ коммуналон хӕдзарады куыст, куыд цӕуы адӕмимӕ ныхас жилищный кодексы ӕххӕст кӕныны фӕдыл. Мын ӕртӕккӕ сты мӕнӕ Даваторы хӕдзӕрттӕ иуы, кӕм региональный оператор скодта, крыша бацалцӕг кодта, стӕй мидӕгӕй инженерон трубатӕ уыдоны хабӕрттӕ дӕр ивы. Ӕмбырды уӕнгтӕ ма бынаты базонгӕ сты разамонӕг компаниты архайдимӕ дӕр. Сӕ сӕйраг хӕстӕ иу цӕрджытимӕ ӕмархайд цы уавӕры ис, уый базонын. Бындурон цалцӕджы фонды разамындимӕ уавӕр хорз кӕй у, уый федтам, фӕлӕ алывӕрсыг цӕстӕнгас кӕй нӕй, уый ныридӕгӕн бӕрӕг нӕу. Зӕгъӕм, кӕд хӕдзары кӕрт зылд у, уӕд бахизӕнтӕ та цалцӕггонд не сты, кӕнӕ дзы нӕй сывӕллӕттӕн хъазӕны фӕз ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Куыстытӕ иумӕйагӕй конд куы цӕуиккой, уӕд уый ӕндӕр хъуыддаг у. Адӕмӕн дӕр ӕхсызгон уаид. Горӕты фӕлладуадзӕн бынӕтты, коммуналон объектты, стӕй фӕндаггон инфраструктурӕйы лыггӕнинаг фарстатыл ӕрдзурдзысты экспертон ӕмбырды. Архайдзысты дзы республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, стӕй министрадтӕ ӕмӕ бӕрнон кусӕндӕтты разамонджытӕ. Фыццаджыдӕр нымайдзысты адӕмы курдиӕттӕ. Сегодня. Абон ӕмӕ райсом къамисы уӕнгтӕ уыцы куыст бакӕндзысты, уымӕй уӕлдай ма цӕрджытимӕ сараздзыстӕм фембӕлд. Адӕмӕн фадат уыдзӕн сӕ хъӕстытӕ зӕгъынӕн, хъӕуы сӕ ӕхсӕнадон палатӕмӕ ӕрбацӕуын. Ӕппӕт фӕрстытӕм иумӕйагӕй ӕркӕсдзыстӕм. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, Уӕрӕсейы ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕты ӕмгуыстад хорз хатдзӕгтӕ кӕй ратдзӕн. Ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ уавӕрмӕ кӕсдзысты дарддӕр дӕр, эксперттӕ ма ӕркӕсдзысты скъолатӕм ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕм дӕр, бабӕрӕг кӕндзысты, быроныл кӕм бакусынц, уыцы завод дӕр. Гугкаты Ирина, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.